Tarik 15 March, kum 2022 ni hin Gamnuam khaw sung ah Assam Block VPC Committee na nei hin tu hi committee hung khawmte an a nêk lai tak uh ahi. Nitâk dâk 4 a vâl ta, committee a nei zo ua, tu hi an a nêk lai tak uh ahi. VPC committee pangte lim mak lang ta an ni haw a ban ban in. Me bel haw chu ka te. Haflong pat hungte gari. Tuan vaite an nêkna.